Кӕсагахсын бирӕ нӕлгоймӕгтӕн у уарзондӕр ирхӕфсӕн мадзӕлттӕй иу. Уымӕ гӕсгӕ кӕсагахсыны республикон чемпионаты бацархайын бирӕты бафӕндыд. Абоны онг спорты ацы хуыз апарахат парахат у дунейы бирӕ бӕстӕты. Кӕсагахсыны чемпионат цымыдисаг бирӕтӕм фӕкаст. Ерысты архайдтой канд бынӕттон цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы ӕндӕр регионты минӕвӕрттӕ дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Чи стырдӕр кӕсӕгтӕ ӕрцахсдзӕн ӕмӕ кӕмӕн уыдзысты фылдӕр? Кӕсагахсыны спорт ӕрӕджы дӕр ма бирӕтӕн уыди ӕнӕзонгӕ. Ныридӕгӕн та дзы ӕрвылаз аразынц ерыстӕ. Ам дӕр иннӕ спорты хуызтау хъӕуы цырддзинад ӕмӕ арӕхстдзинадыл кусын, ӕдзух фӕлтӕрддзинад уӕлдӕр кӕнын. Алы архайӕгӕн дӕр ис йӕхи сусӕгдзинӕдтӕ, алчидӕр уӕлахизмӕ цӕуы йӕхи фӕндагыл. Командӕ у ӕртӕ адӕймагӕй мӕ ис зонӕтӕ, ӕртӕ зонӕ вӕййын А, Б ӕмӕ В. Мӕ уыцы зонӕты та вӕййы сектортӕ. Мӕ алкӕсы рибакӕн, ну, ис йӕхи секторы, фӕлӕ ӕмӕ афтӕ секторты. Фыццаджыдӕр опыт, опыт хъӕуы стыр опыт. Стӕй сусӕгдзинӕдтӕ дӕр куыннӕ ис алкӕмӕн дӕр. Ерыстӕ цӕуынц Октябрьскӕйы. Камбилеевкӕйы былмӕ ӕрцыдысты командӕтӕ Мӕскуыйӕ, Санкт-Петербургӕй, Ростов-на-Донуйӕ ӕмӕ Донецкӕй. Бирӕтӕ дзы Ирыстоны фыццаг хатт не сты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй раздӕры балцытӕй сӕ зӕрдӕтӕ тынг барухс сты ӕмӕ ногӕй ӕрыздӕхтысты ардӕм. С 2012 года я со сборной езжу на чемпионат мира, это каждый год. Ну, в Осетию, наверное, раз четвертый, третий, скорее всего, я приехал. И планирую еще ездить. Речки интересные. У нас в стране просто не так много такого формата. И, в принципе, наверное, Осетия сейчас единственный потенциальный и перспективный регион, где возможно развивать всю эту историю для того, чтобы можно было конкурировать на мировых чемпионатах. Камбилеевкӕйы дон ерысты рӕстӕгмӕ адих кодтой ӕхсай секторыл. Алчидӕр кӕсаг ахсдзӕн йӕхи бынаты. Цӕмӕй спортсментӕн сӕ дӕсныйад равдисыны фадат уа, уый тыххӕй мадзаларазджытӕ доны ауагътой 1000 кӕсаджы бӕрц. Цӕгат Ирыстоны ацы ерыстӕ аразы нӕ республикӕйы кӕсагахсӕн спорты федераци. Сӕ агъоммӕ ӕнӕмӕнг цӕугӕдӕттӕм базилынц, сыгъдӕг сӕ кӕнынц. Нӕ федерацимӕ цы адӕм хауынц, уыдон иууылдӕр ӕрбамбырд стӕм ӕмӕ ацы ерыс скодтам иумӕ, фӕдзырдтам бирӕ адӕмӕн, бирӕ адӕммӕ фӕдзырдтам, мӕнӕ Ирыстоны фӕсивӕд гыццыл ахӕм рӕсугъд хъуыддагыл куыд баиу кӕнӕм, цӕмӕй мӕнӕ кӕстӕр фӕсивӕд дӕр ӕрбацӕуой, феной адон адӕм кӕрӕдзиимӕ ацы ерысы цы хабӕрттӕ архайынц ӕмӕ ацы рӕсугъддзинад куыд хӕссой дарддӕр, уый тыххӕй. Ацы спорты хуызӕн ис йӕхи домӕнтӕ. Уыдонӕй фыццаг кӕсӕгты ма бахъыгдарын. Ерысты архайджытӕ цы кӕсӕгтӕ ӕрцахсынц, уыдоны ӕнӕмӕнгӕй арӕхстгай фӕстӕмӕ ауадзынц. Крючки используются только безбородочные, чтобы не травмировать рыбу. И спортсмены таким образом доказывают, что бережное отношение является тем фактором, который позволяет нашей реке, которые в силу разных обстоятельств все-таки остались с рыбой. Дыууӕ боны дӕргъы йӕхи хуыздӕр чи равдиса, уыдоны схорзӕхджын кӕндзысты кады гӕххӕттытӕй. Уӕлахиздзау та рамбулдзӕн Кӕсагахсӕн спорты федерацийы кубок. Дзадзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.